Reit, Trafferth mewn Tafarn gan Dafydd ap Gwilym. Cerdd fel mae'r teitl yn sôn am y bardd yn cael bach o drwbl mewn tafarn. Bod y gerdd yma dros 700 mlwydd oed ac wedi ysgrifennu yn yr hen Gymraeg, dim lot wedi newid, really, oes e? Reit, ewn ni syth mewn amdani. Deithim i ddinas dethol am hardd wr eang i'm hôl. Cain hoiwdrael, lle cwyn hydrym, cymryd, balch o febyd fydd. Llety, urddedig ddigawn, cyffredin, a gwyn agawn. Canfod rhiain a 20 yn y tŷ. Fi'n enaid teg. Bwrw yn llwyr, liw hael dwyrain, fy mryd ar wyn fy myd main. Prynu rost, nid bostiaw, a gwyn drud, mi a gwen draw. Mae Daf yn joio unan, cwrw da a chwmni da. Be all fynd o'i le? O'r cychwyn mae Dafydd yn dangos ei ddawn o'r adrodd stori. Syth mewn, bang! Mae popeth yn digwydd yn gyflym. Mae Daf yn cyrraedd tref gyda'i was ifanc. Oedd digon o cash gyda Dafydd i fforddio gwas. Ffeindio rhywle aros, mynd i'r bar, gweld stunner, bach o wain yn dain. Ond sut mae'r stori yn symud mor gyflym fi'n clywch chi'n gofyn? Berfe, llwyth yn deithib, cymryd, hanfod, bwrw, prynu. Mae rhywbeth yn digwydd o hyd. Be arall mae Dafydd yn ei wneud? Sangiadau. Sangiad yw gair neu ymadrodd sy'n sefyll ar wahân i'r brif frawddeg. Fel bod gan Dafydd 2 bersona. Un sy'n adrodd y stori, a'r llall fel bod e'n gallu rhoi wink ddyreidus i ni bob hyn a hyn. Enghraifft, mae Dafydd yn dweud fod wedi prynu bwyd drud i'r ferch. Da iawn fe. Ond mae'n troi at ni i ddweud, nid bostio, ond ddim i show an off. Right. Mae Daf nawr ar grwydr. A mae di trefnu bod e'n mynd i gwrdd ar ferch a 20 yma, ond yn gyntaf rhaid dod y hyd i'w ystafell. Gwedi cysgu, tru tremyn o bawb, ond nid mi a byn. Ceisiais yn hyfed yr fedru ar wely'r ferch. Alar fi, cefais pan soniais yna gwymp dig nid oedd gampau da. Briwiais, ni neidiais yn iach, y grimog, a gwair omach, wrth yslis ar waith ostler, y stôl groch ffôl, goruwch fer. Mae pethau'n dechrau mynd lawr rhyw. Ond eto, fan hyn mae Dafydd yn dangos ei ddawn o adrodd stori. Mae'n ein i feddwl bod popeth yn okay. Ond wedyn, bang! Y 2 air yn newid popeth. Alar fi. Mae'r arddull yn newid yn llwyr, am fi'n mynd bach yn dechnegol nawr. Arddull herciog ac aml gymalog, sy'n cyfleu'r hyn sy'n digwydd yn y gerdd. Cefais gwymp dig. Mae fe ar ei dyn fan hyn. Sangiad y lyd, mae'r llunellau yma'n cael ei dorri gan 2 sangiad. Cefais, pan soniais yna. Gwymp dig. Nid oedd gampau da. Di pethau ddim yn mynd yn dda. Cachfa, i fod yn onest. Mae'r frawddeg nesaf hyd yn oed yn fwy toredig. Mae pethau erbyn hyn yn edrych ac yn swnio fel un llanast mawr. Briwiais y grimog wrth yslis y stôl groch ffôl. Ac eto, sangiad y lyd, mae 4 sangiad yn hollti'r frawddeg. Ni neidiais yn iach a gwair omach ar waith osler a goruwch fer. Yna be mae Dafydd eisiau chi feddwl? Shambles! Dyfod, bu chwedl edifar i fyny, Cymru am car. Lle'r oedd, gar llaw miroedd mawr, drysais mewn gwely drewsawr. Yn Trafferth am ei triffac, higyn a siencyn a siac. Syganau'r delff soig enau, ar ithro fig wrth y ddau. Mae Cymro, tair gyffro twych,
yn rhodio, y man rhydwych, lleidr i'w ef, osgoddefwn, mogelwch, cedwch rhag hwn. Mae mewn bach o drwbl. Dim jyst dodrefn oedd yn ffordd Dafydd, ond oedd pobl yn trio cysgu. A dros bwy mae Dafydd yn baglu? Criw o Saeson. Typical. Dyma ni nawr yn cyrraedd rhai o linellau enwoca Dafydd am drysais mewn gwely drewsawr. 3 sais mewn gwely drewllyd. Mae hicyn, siencyn a siac yn cael sioc ar eu tinau ac yn becso am eu heiddo. Ac mae Dafydd yn enwi'r 3 mewn cynghangedd sain. Nice. Mae hicyn yn oddi a siencyn yn cyflythrenu a siac. Dewis da o enwau, gan bod y geiriau'n bownsio o naill i'r llall ac yn creu darlun cartwnaidd o'r 3. Ond sut mae un arwr yn mynd i ddod mas o hyn? Gweddiais. Nid gwedd ei ofn, dan gel, megis dyn a gofn. Ac o nerth gweddi gerth gu, ac o ras y gwir Iesu. Cael i minnau, cwlm anin, heb sal, fy henwal fy hun. Dihengais i, da yn saint, i ddiwr archaf fy ddeuaint. Mae'r stori bron ar ben, a ni'n gorffen mewn ffordd ddisymwth iawn. Yn ei drieni yn panico yn y tywyllwch, mae Daf yn gweddio a gofyn am fyddeiant am fod mor randi. Rhywsut, mae ei wedi'n cael ei ateb, ac mae'n cyrraedd ei wely'n saff. Result? Ond mae un cwestiwn amlwg, pa mor ddiffiant, neu pa mor serious, yw ei weddi? Yw e wir wedi dysgu ei wers, neu jyst rhyddhad bod e heb gael ei ddal? Mae'r darlun a greodd Dafydd o hun wedi ei droi wyneb i weired. Yn lle carw'r hyderus ar ddechrau'r gerdd, nid gwedd eon, mae nawr yn megis dyn ag ofn. Basically'n cachu ei hun. Megis dyn ag ofn? Chi'n iawn. Sangiad. Sylwch sut mae Dafydd ddim yn datgelu dynged tan y diwedd. Ac o nerth, ac o ras. Cael i minnau, fy henwal fy hun. Mae'n dod o hyd i loches. A bonus cynganeddol. Heb sal, fy henwal fy hun, mae'n gynghangedd sain. A'r gair unsyll hun fel atalnod llawn ar yr holl hanes. Mae Dafydd yn gorffen y cwbl a'i gymffon rhwng ei goesau. Ac mae'r cyrraedd a'r ymadael, y cychwyn a'r diwedd yn y stori, i weld yna 2 ferf ar dechrau'r cwpled cyntaf a'r cwpled olaf. Deithym, dihengais, sef nes i ddod ac nes i ddianc. Just about. Mae tipyn yn meddwl bod y gerdd yn voicewers neu'n stori sy'n dangos peryglon pechodau. Ond beth yw prif pechod Dafydd? Balchder? Chwant? Ond dyw Dafydd ap Gwilym ddim yn pregethu, ond yn hytrach yn gadael i'w bersonoliaeth ddisgleirio yn y gerdd. Ond dyna chi, Trafferth mewn Tafarn. Moeswers neu stori ddoniol. Trafodwch!